Мария Федотова, Нулгынэт, эсэһит уолаттар Былыр хайа сиргэ ханна буолбутун билбэтим, үс эр бэрдэ, элик үтүөтэ бырааттыылар олорбуттар. Кинилэр сүөһүнү туппаттара, оту оттооботтора, ол оннугар дьарыктара, бултуур бултара эһэ эбит, аһыыр астара эһэ этэ, таҥнар таҥастара эһэ тириитэ. Эһэ тириитэ тэллэхтээхтэр, сонноохтор, эһэ баттаҕа бэргэһэлээхтэр, эһэ тыһа этэрбэстээхтэр, үтүлүктээхтэр. Кинилэр төһө эһэни бултаабыттарын ахсаанын да билбэттэрэ, ол курдук элбэҕи бултаабыттар үһү. Чугас ыаллара, билэр дьонноро көрө сатаан баран эһэни наһаа бултаһымаҥ, улуу кыыл буоллаҕа, уурайыҥ, алыс аһара бардаххытына аньыы буолуоҕа, хойутун хойут кэнэһэҕин кэнэҕэс Сэттээх-сэлээннээх, иэстэбиллээх буолуон сөп диэн сэрэтэ, буойа сатаабыттар да, уолата тохтооботохтор. Бултаабыттарын курдук бултуу, аһаабыттарын курдук аһыы олорбуттар. Бу эр бэртэрэ күҥҥэ көрбүт биир балтылаахтара үһү. Бу кыыс улаатан истэҕин аайы дьикти тиийэн испит, олоннуубун дии-дии ойууру кэтэр буолбут. Ити курдук сылдьан биир үтүө күн уолаттар бултаан кэлбиттэрэ үгэс курдук астамматах Дьиэ да хомуллубатах, уот да оттуллубатах, балтылара да суох. Убайдара чугаһынан ырааҕынан көрдүү сатаан баран чуурдарын биэрбиттэр. Ол курдук балтылара ууга тааһы бырахпыт курдук сүппүт. Биирдэ кыһын уолаттар идэлэринэн эһэни бултуу барбыттар. Бултаары арҕах таһыгар кэлбиттэригэр сүппүт балтылара арҕаҕа иһиттэн «Убайдарыам, миигин өлөрүмэҥ, оҕолоно сытабын» диэбит уонна икки кыракый эһэ оҕолорун арҕахтан быктаран көрдөрбүт: «Бултуоххутун баҕарар буоллаххытына, аҕабыт уҥуоргу тумулга утуйа сытар, ону баран бултааҥ» диэн эппит. Уолаттар хаһан да истибэтэхтэрин истэн, көрбөтөхтөрүн бэри диэн бэркиһээбиттэр, сөрү диэн сөхпүттэр, бэл саҥаларыттан маппыттар. Балтылара ыйан биэрбит атыыр эһэни куттанан даҕаны, аньыырҕаан даҕаны бултуу барбатахтар. Алыс аһара бардахпытына аньыы буолсу, сиэри таһынан кэбилэннэхпитинэ сэттээх-сэлээннээх буолсу диэн салгыы эһэлииллэрин тохтоппуттар. Онтон ыла эбээннэр эһэни аймахтарын курдук санаан бултаспат буолбуттар.